Nyob zoo kwv tij Hmoob, xyoo no xyoo 2019, lub no yog lub 9 hli ntuj yuav mus rau lub 10 hli ntuj na. Sij hawm no yog 7 moo pais 20 pais 30 na. Mas kuv qhia, kuv hais rau nej tias tos kuv hais txog lub ntiaj teb no tas li vim yog nws yeej mus li ntawd. Mas ntuj nws yeej sau mus li ntawd, zoo yam phau ntawv koj muab sau zaj dab neeg mus ntawd nws yeej mus na. Mas muaj ntau tsav ntau yam uas hais txog lub ntiaj teb no, mas kuv yeej yuav qhia rau nej ib hnub kom meej meej xwb, tab sis tsis taug txog lub zim txwv, tsis taug txog lub caij lub nyoog uas kuv yuav qhia, mas kuv thiaj qhia ib feem tsuas ib feem no. Thiab qhov kuv me ntsis hais paj lug, mas kuv hais li no xwb mas tsov rog ntiaj, kuv hais ua paj lug na, mas tsov rog mas tseem tshuav ntau kwv tij Hmoob lawm. Tsis hais koj yog Hmoob hais tias koj yog neeg hu neeg no ces tshuav ntau mas. Tsis mab sua Amelikas Xov Viaj ub no hu ua neeg, hu ua neeg txawj hais lus no ces tshuav tsov rog ntau ntiaj teb no. Tsov rog ntiaj teb no muaj rau kob tsov rog nkaus na. Tsov rog zaum thib rau mas yog tsov rog uas poj niam sib txeeb txiv na yom. Hais no kuj lom zem thiab, thiab yog leej twg muaj hmoo nyob txog thaum ntawd kuj zoo thiab kwv tij Hmoob, ib tug neeg no muaj coob tus poj niam kuj zoo thiab. Rau thaum ntawd txiv neej tshuav tsawg xwb. Mas tsov rog yuav kawg uas yuav tsis muaj tsov muaj rog mas yog tsov rog zaum kawg nkaus nyob lub qab ntuj no mas yog tsov rog zaum thib rau na kwv tij Hmoob na. Mas hais no rau nej paub. Tab sis qhov no tod tsov rog zaum thib rau mas tshuav ntev yom. Mas kuv qhia no rau nej paub mas tsov rog zaum thib rau mas tshuav ntev. Mas tam sim no mas yuav pib tsov rog zaum ob na. Mas qhov kuv tsis tso kuv lub ntsej muag los yog kuv tus kheej no rau nej pom mas tsis tau txog zim txwv na, tsis tau txog caij txog nyoog na, mas kuv tsis kam tso. Muaj ib hnub twg zoo caij zoo nyoog kuv mam li tso kuv lub ntsej muag los yog tso kiag kuv tus kheej kuv tus duab no rau nej pom. Txawm nej pom kuv daim duab nyob hauv Facebook los yog tej no los yog yeej yog kuv, tab sis kuv tsis kam tso kuv lub ntsej muag rau nej pom. Vim Hmoob no mas siab phem dhau na, ces cov siab phem los kuj muaj, cov siab zoo kuj muaj. Mas leej twg xav tias kuv hais tsis yog kuv vwm lam tau lam hais los kuj tsis ua cas, tab sis tus paub los kuj zoo thiab na. Mas yog leej twg ntseeg mas tau kwv tij Hmoob lawm. Tsis yuam nej tus kheej, nyob ntawm nej tus kheej txiav txim siab na. Ces lus yuav muaj no xwb kwv tij Hmoob. Yeej muaj ib hnub twg kuv tso kuv lub ntsej muag rau nej pom. Txawm nej tsis xav pom yuav tau pom, ho tsis xav pom yuav tau pom, txawm ib co ntxub ntxub uas tsis tau pom yuav tau pom na. Mas zoo caij zoo nyoog na kwv tij Hmoob, tsuas tsis ntev nej yuav tau pom ntag lauj kuv na. Rau qhov kuv twb npaj txhij ne, ces tshuav lub sij hawm xwb na. Li no xwb kwv tij Hmoob, mam sib ntsib dua.